Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hoo-ha! Good morning! Webes St. Jude. Ano man tabian kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nag-birthday ngunyan. Special mention ta sa dating BC Gobernador Harold Ong Imperial. Komplean nyo nga yan. Happy birthday tabi, sir! Ali man yan sa Sakuya, buda sa bilog na tropa po kan DCGBAM. Ano man ang kasiributan amang Diyos dapat enot sa gabo. Siyempre, St. Jude. So, mga debotos tabi dyan, may pagkakataon makapagpasalamat maghapon. Dyan sa simbahan baga sa St. Jude. Sa iyang simbahan sa Lapu-Lapu. Good morning tabi dyan sa mga taga Lapu-Lapu. Kay kumpadreng June Pitero, buda kay Sir Popoy Balmes dyan sa JRB Battery Shop and Calibration Center. Good morning, Pading June sa Saindo man na familia, buda sa tropa. Siring man sa gabos na taga Albay Public Market, kay Kasag, Maraynaga, buda kay Paminta. Sa Washington Drive, sa Teachers Village 1 and 2 dyan sa Happy Homes. Magandang umaga kay Doc Philip Roa. Buda dyan kay dating Director Sam Madrid. Kan Owa. Raynaaga kay Sir Ricky Dineros sa Abensons, Gaisano. Salamat tabi, Sir Ricky, sa pag-akomodar. Alam na, mabuhay ka mo dyan sa Abensons tabi, sa Gaisano. Kumusta man daw tabi dyan sa Daraga? Sir Ato Lim, gandang umaga sa familia man yan sa Petron, Tapgas, Gasol. Kumusta man ka mo dyan? Long time no see, ha? Mapasyardo lamang kita dyan sa Petron, Tapgas, Gasol. Sa Daraga, mabuhay ka mo dyan. Yan sana sa may sentro, sa may Saudan. Good morning, buda kay Sir Joseph Lim. Magtugang yan, Sir Ato Lim, buda Sir Joseph Lim. Good morning sa Indo, mabuhay ka mo. God bless tabi. Sagkod kitang 10:30. Raynaaga man dyan kay Mrs. Folay sa Daraga. Bagong bayan kan Daraga. O dyan tabi sa Victory, kumusta na manay Selmang Bahoy, buda kay Kapitan Joy Bahoy, kay Mading Mabel, buda kay Mading Ayan. Anong pangudtuhan tabi manay Selma? Sa tula-tula, sa tuyang mga paraan tabay dyan sa tula-tula, 2,747 dyan ang paraan tabay niya to. Sa tula-tula.
Migong King Reginaldo, maray na aga tabi isa sa imo. Diyan sa Bunker 1, ready na tabi. So, sa tuya dyan na missile defense system. Kung magpalayog si Yudi Putin, ready na so sa tuya dyan na interceptor tabi, Migong King. Ready na aga tabi sa imo, ha? Sundo makita 10:30, tingog kan banoan kasabayan tropa, si Jomar, si Jimmy, si Al, sa kuya pong mga kompadre iyan, ha? First, second, and third district of Albay. Siyempre, yaon si Ans Galero, si Luwens Barcena, Buda si Joshua Bino. Sa Manibela, si Henry Deboy Mata. Sa technical control, ang sa kuyang kompadre. The man from Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Kumpadreng Nal Baldo, good morning dyan sa Gabo sa taga-Dapdap, lalo na dyan sa Jigs Baldo Welding Shop. Musta ka mo dyan sa Jigs Baldo Welding Shop? Matindi, serbisyo pulido, yan na mga iron works, tabi? Sidecars, yan na mga blinds, roll up doors, mga bintana na yan, ako, spiral staircase. Yan po sa Jigs Baldo Welding Shop. Si Pading Nald na nagpapalusot kan sa muyang broadcast tabi sa radyo sa AM band, ano ba? Siyempre, yaon man dyan sa newsroom sa padagos pong pagsubaybay kan mga istorya sa tuyang palibot, sumada lokal, budaan pag-abang ka nagbuburutwang impormasyon nasyonal, internasyonal, naigwang epekto sa tuyang pagbuhay-buhay lokal. Ang matindi, the man with an eagle eye, pag-abot sa Bareta, News Manager Mardela Daing Iba. Sa IT, buda sa Production Center, Tarabang-tabang dyan, si Angel Mustasa, buda si Richard Sagkod, si Tricia. Sinda po ang minapalusot man kan broadcast me worldwide yan. Sige, dali, may tumatawag. Sino kaya to? Hello, good morning, tabi. Good morning, Papa Ting. Yes, si Say tabi ini. Juan Santiago. Come again? Juan Santiago. Bon Santiago. Juan Santiago. Opo, Mon Santiago. Ano lamang tabi ang may paglilingkod? Senior citizen tabi ako. Gusto ko lamang na sabi mo maaman ni ang yung pension baga ng senior citizen. Pagtukaw ni President Duterte, nagdagdag ng 200 per month. 2016 ba kayo na ni Duterte? Kaya nagagawa man kami ng cash out. Kaso 2017 pa. Okay. Pero pag puhunin 2018 hanggang unya na 22, ilak ng Diyos. Dahil naka-receive. Sa intabi ka mong lugar, Sa Baras, Catanduanes. Baras, Catanduanes. Arog ka initabi, ano po? Primero, igwak siguro kita nin pwedeng gibuho na remedyo tanganing maaraman ta kung nataarog ka na nangyayari. Igwa baga kamud dyanin presidente man kan mga senior citizens or kung daiman duman sa indong senior citizens na opisina sa munisipyo. Diyan ngunan sa tuyang follow up tatibaan igwa sinaning isi kayan tabi sir. Ano po? Dahil man tabi sa nakakapot man kami maging sa opisina ng DSWD o yung mga presidente ng mga senior citizen kada barangay. Para scripted ang simbag
Arog ka ni Wala kaming- arog po kay ni ano, dai kita masyadong muna na mag-conclude ano. Dumang kita sa Office of Senior Citizens Affairs sa munisipyo ta nganing maisyan ta kung ano mananggad ang tabi. Baad kung to increase na ito one time sana or kung ano sana tabing dagdag tabi over. ang ano kukutan ako, kung pwede mong matabangan kami, may verify sa Region 5. Sige, tamahanap kaming medyos kung si sa pwedeng kasimbag ka na kahaputan nindo tabi diyan sa Catanduanes digdi sa mga senior citizens man sa Region 5. Ano po? Oo, oral daw, gadangog man ako sa imo. Opo. May siyang kumantabi kung ano ang kasimbagan diyan sa Region 5. Iyo tabi. Sige tabi ha. Yes. Okay, salamat nin maray. Okay, yan mga senior citizens tabi. Pad lamang igwa kita nin makuha ang kaning ideya ano po. Kung ano ang nangyari diyan ta 2017 and dai na nagre-release sagkod sa ngunyan so sa indang dagdag na beneficios 200 pesos manggad pa ka ang tabi. Sige, we will find means kung saan kita makakakuha in kasimbagan manungod sa kahaputan ano. Sige, diretso na kita kan mga istorya. Nasa linya si Luens Labarcena. Pero bago dyan kay Luens, ito muna, igwa po nin imbitasyon sa publiko sa Biyernes, ining Abril 22. Igwa ning misa konselebrada alas 8 an aga dyan sa Kagsawa Ruins Park para sa sasarakan, selebrasyon kan ika-500 na Jubilee Year. Yan. Bring your umbrellas. Yan. Sa paagyan ni Reverendo Monsignor Crispin Bernarte Jr. Yan. 500 years of Christianity Jubilee Year. Yan. Tama ba yung YOC? Pardon my ignorance. Basta 500 years YOC Jubilee Year. Bring your umbrella, sabi ni Reverendo Monsignor Crispin Bernarte Jr. Sa Biyernes yan, misa konselebrada alas 8 an aga, Kagsawa Ruins Park. Luens, go ahead. Good morning. Good morning, Tabi, Sir Pio. Maray na aga sa mga paraantabay sa mga dagdag pang bareta, partisipasyon kan mga sibilyan ang pinakang mayor na rason. Kung naging makaskas ang pag-follow up investigation kan mga pulis sa Legazpi City para magkasurusog ang mga mabas asin masampahanin kaso asin panimbagon kan gibugibong krimen. Ini makalihis na ipagunambitan sa liwat sa DCGB News Legazpi City PNP spokesperson Police Executive Master Sergeant Gilbert Pataksil Jr. na kaya buminaba ngunyan ang kaso kan trending harabasan sa syudad dahil naman daw sa pagdugang kan mga sibilyan na nagtataraonin mga impormasyon sa sainda para makaskas na masusog ang mga suspetsado. Sigun kay Pataksil, kung may nagrereklamo, ang ordenanggad ni Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Dexter Versola, iyo ang aksyonan tulos ini asin da ipagpaliman-limanan ang investigasyon. Kaya napapanimbag tulos ngunyan sa iyang turno ang kadaklan sa mga suspect na nagigiribo kan siring na krimen sa paagi nin pagsampanin kaso asin na pagkondusir nin mga warrant of arrest. Kaptang kampahayag ni Pataksil. Na-identify na po sa mga series of follow-ups at the same time man po habang man po ang komunidad. Although man po kami dyan sa mga galleries na kung sa inyo po compiled ang mga pictures, information and identity po kan sa mo yan. Mga repeat offenders na. Pig-trace mo po yan, pig-check mo po. Then, pahiling sa mga biktima, and then sa naman po, nadakulaan tabang sa muya for identification po sa yung mga suspects, ang mga CCTV po na usaman na voluntad man po na pag-share sa tuya kang komunidad, kang establishment na kung saan yan po igwasin ng mga installed na mga CCTVs.
Roger Tadatabi Serpio alagad patanid man giraray ni pataksil na nga ni na padagos na magbabaan kaso nin harabasan asin mamantini rini magingat man giraray isarado o ilak an pinto nin na magkakanigo kun mahali nin arong asin gumibo nin mga bagay na day magtatao ni na oportunidad sa mga mabas tangani ng malabanan asin padagos na magbaba ang kaso kang krimen nin harabasan na iyo ang pinakang dakol na kaso ng krimen digdi sa syudad kan Legazpi. Ayan. Yan tabi Serpio ang mga dagdag pang istorya hali digdi sa luwas. Ako po si Luwens Burse Barsana. Salamat tabi Luwen sa istorya hali dyan sa luwas. Buwebel tadahan tayo na report pagipag-olay ni Luwens kay Sir Pataksil kan Legazpi PNP buda sunainot niya man na report kasuhapon sa paagiman ni Chief Bersola. Yan, dyan lang po ka mo. Taod-taod ta matime sa kita buda igwapanin mga pang-bonus. Si Padignald, Oras Pilipinas, sakto 9:30. An oras hatod sa Indokal para sa dekalidad asin naabot kayang bulong mag-Actimед Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Ginebra San Miguel. Sali na sa Ginebra Tres Fuertes promo. May pag-asang manalo hanggang dulo. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nata si Governor Al Francis Bichara man giraray. Si Governor Al Francis Bichara, sarong tunay na serbidor, naging alkalde, congressman, ambassador, asin gobernador. Si Governor Al Francis Bichara silensyo pero nagtatrabaho para sa masikakarahay kan mga albayano. Sa iyang pinakusog, asin tinauanin importansya ang sektor kang agrikultura, salud, asin infrastruktura. Pigtutuga pa sa nakaniba, ginibo niya na. Serbisyo, progreso, siguradong garantisado kay Governor Al Francis Bichara. Arriba Albay, Sararo, Sarabay, numero 2 sa balota, Al Francis Bichara. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa siyudad kan Legazpi. Oh yeah. Glenn Casulya. Glenn Casulya sa siyudad kan Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Glenn Casulya, para konsehal sa siyudad ng Legazpi. Glenn Casulya, numero 11, sa Balota. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ito ang sabi ni Lenny, kung may kakayahan at handang magbanat ng buto, kahit may edad ka na at anuman ang natapos mo, karapatan mo ang maghanap buhay. And she has plans to go with this. She has an employment insurance program, anti-discrimination program, she has retaining and skills matching program, and a public employment program. Talagang sisiguraduhin niya na may hanap buhay para sa lahat. Ako si Winnie Monsod and I am for Lenny Robredo. Number
10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo, Tamlo, Laging Handa, Quezon City. Iboto para board member kang Segundo Distrito nin Albay ni Luna Montaliana, numero 5 sa balota. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Ito ang sabi ni Lenny, kung may kakayahan at handang magbanat ng buto, kahit may edad ka na at anuman ang natapos mo, karapatan mo ang maghanap buhay. And she has plans to go with this. She has an unemployment insurance program, anti-discrimination program, she has retaining and skills matching program, and a public employment program. Talagang sisiguraduhin niya na may hanap buhay para sa lahat. Ako si Winnie Monsod, and I am for Lenny Robredo. Number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo, Tamlo, Laging Handa, Quezon City. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Nata si Governor Al Francis Bichara Mangiraray. Si Governor Al Francis Bichara, sarong tunay na serbidor, naging alkalde, congressman, ambassador, asin gobernador. Si Governor Al Francis Bichara silencio pero nagtatrabaho para sa masikakarahay kan mga albayano. Sa iyang pinakusog, asin tinauanin importansya ang sektor kang agrikultura, salud, asin infrastruktura. Pigtutuga pa sa nakaniba, ginibo niya na. Serbisyo, progreso, siguradong garantisado kay Governor Al Francis Bichara. Arriba Albay, Sararo, Sarabay, numero 2 sa balota, Al Francis Bichara. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Nadakula na natabangan niya, mahigos sa pagserbi si Bobby. Ang servidor na tunay asin tapat, si Bobby Cristobal. Na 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 na. Wow, fantastic Bobby. Yes, si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Yes, si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check.
Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Para board member kang Segundo Distrito nin Albay, ni Luna Montaliana, numero 5 sa balota. Let's go! Angat Pinoy, ang sapuya katuwang sa hanap buhay asin kalusugan. Angat Pinoy, ang kusog asin boses kakababaihan asin kabataan. Angat Pinoy, analalikan mga senior citizen. PWD, OFW, kasurug asin matabang. Number 71, kita sa Angat Pinoy. Number 71, basta party list sa Angat Pinoy. Angat Pinoy Party List, number 71 sa balota. Angat Pinoy. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Sumaya ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik ulit. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise, versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa probinsya kang Albay, uwi na si Vicecob Edsel Gregs Lagman. Numero 2 sa balota, giraray sa tuyang botohan. Vicecob Edsel Gregs Lagman. Numero 2 sa balota. Kaya iboto ta, Vicecob Gregs Lagman na. Kung sa balota siya, iwat iboto ta. Tukang kay Gregs Lagman kita. Pandabaang para sira ang para uma. Ang para gunting garpentero, driver la bandera. Para padyak, para lati ang para kopra. Mga senior malnutrition o single parents ka pa. Si Vicecob Gregs Lagman botohan. Sa padagos ta progreso asin sa kauswagan. Vicecob Edsel Gregs Lagman. Numero 2 sa balota. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3
Arimbay, Legazpi City, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City, kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Team the F kita, Team the F kita, tinda kadamay ta, mga problema sa inyong rinisulba. Jam the F sana, aprobado ta, servisyong pangmasa, prioridad ninda. Mayor Joshua kita, bisika tabang niya, Carlito Pilyodo, mawag uswag kan maito. Pagkaisipon ta, trayong pangmanito, laumong nindo, maray ang serbisyo. Mga tagama nito, sa tuyang ibalik sa pwesto, Mayor Joshua Maridaep, numero 1 sa balota. Pai! Ano na naman? Pwede na daw ako magboto? Nata, 18 ka na. Yun na baga, Pai. 18 na ako ka nakaaging bulan. Nakaparehistro ka sa Comelec. Yes, Pai. Ang sabi baga, ang gamos na makumplianyo, ngunya na taon, bago ang pirilian, pwede nang makaboto, ngunya na Mayo, kung ika 18 anyos na. Oras tigon ka man, 18 ka na pala. Iboto ang sadiri. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa, numero 18 sa balota. Lucky Manzana po. Gusto niyo bang maging lucky? Bumili ng Hinebra. Tingnan ang ilalim ng selyo. Dahil sa Hinebra 3 Suertes promo, lucky hanggang dulo. May instant premyo, 5 pesos, 10 pesos, free Hinebra product. May multiplier pa na times 5 hanggang times 500. May raffle draw din for a chance to win 100,000 pesos. May game 2 for a chance to win 1 million pesos. Sali na sa Hinebra 3 Suertes promo dahil may pag-asang manalo hanggang dulo. Visit our Facebook page or see posters and scan the QR code for more details. Promo duration March 16 to July 30, 2022. Per DOH FDA CFR number 0417S2022. Drink responsibly. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa tios na pamilya na nagtiyaga puraber nakamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño, arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. With proper diet and exercise, tulong para iwas pamamanhid ng katawan at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. How are you, Legazpi? Narito, Alex Jau, ang idol natin. Ikaw ang counselor na ninanais ko. Idol Jau, magaling na leader to. Ika'y magbibigay pag-asa sa Legaspeño. Siguradong pangmatagalan na ito. Ikaw ang counselor na ninanais ko. Idol Jau, magaling na leader to. Ika'y magbibigay pag-asa sa Legaspeño. Siguradong pangmatagalan na ito. Kaya sigurado, with Idol Alex Jau, Legazpi will be fine. Paano kung malinis ating gobyerno? At bilihin kaya na ang presyo. Gaan ang buhay. Escudero, sigurado. Sigurado may direksyon. Sigurado may solusyon. Escudero, sigurado.
Cheese Escudero, number 25 sa Balota. Political ad paid for and by Cheese Escudero, HHC Building, Intramuros, Manila. Numero 25 sa balota. Iboto, Senator Cheese Escudero. This political ad is sponsored by TRCC for Senator Cheese Escudero. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Iyan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Salamat tabi Pading Nald. Yan. Good morning dyan sa sakuyang mga kababayan po sa lupang tinubuan ko Pading Nald sa Karamuran, Catanduanes. Yan. Nakapasiring ako dyan sa Karamuran kaining Semana Santa. Aram nindo, salamat palang tabi sa samuyang pinsan, familya dyan, si Vilain na Villaluz. Buda si Kuya Oben na Villaluz. Yan. Salamat sa padagos na pagtabang, pag-asikaso tabi. Bilay, nagdadangog tabi ka mo dyan sa Karamuran o sa Virac. Salamat nin maray sa Indo. Buda kay Maring, kay Gracia, kay Grace, kay Tia Pansa. Yan. Tia Pansa. Maray na aga tabi isa mo masiramun so Agimas, nakatana ka pa Pading Nald kay Agimas. So, mamok bagaan kan yug. Isos, pag uli ko duma sa Karamuran, igwang mainit-init pa. Inabungal ko tulos. Tulong abungal, ubos. So, Agimas, so mamok. Yan. Bilain tabi. Salamat buda ka Tia Pansa. And sa gabo sa nagtarabang tabi kan pagpasakat mi kan Santo Jesus di Pasensya diyan sa Karamuran. Igo kaya kami Pading Nald sa Samoy Aman na family tree diyan sa Karamuran, Catanduanes. Ang sistema diyan pag Semana Santa, igwanin pinag-aatama na Paso Santo. Kundi di sa to, Paso baga Santo. Duman, igwaman, pero ipigpapasa-pasa yan Pading Nald sa magturugang kada taon igwaning sasakatan. Yan. Ngunyan kami ang nakaturno, ngunyan na taon, kaya kami sunagpasakat kan Senyor Jesus de Pasensya, Merkules Santo. Ay, hindi na huro harampangan, siyempre, pangadji. Tapos, duman nakapatente, sundo Biyernes Santo, prosesyon naman iyan. Yan. Ngunyan na taon, samuya yan. The next year Pading Nald, ito turn over mi naman yan, sa masunod naman na maresibi. Yan. Then mabalikan sa mo after more or less 8 years. Kaya nag-uli kita kasuhapon o kan Semana Santa. Salamat sa mga amigos gabos diyan tabi kara manoy Bloody ay kara Bloody kara manay Erma kara gabo sa pamilya tabi diyan. Uy kumusta tabi si Pai Belen na Pante buda si Cha Karay si Cha Aning Cho Leo gabos diyan mga kapinsanan. Salamat. And siyempre bation ta nin happy birthday yan. Maogbang kumpleanyo tabi kay Pai Tato San Juan. Nagbe-birthday ngunyan si Pai Tato na San Juan. Maray na aga tabi isa imo Pai Tato na San Juan diyan sa Karamuran, Catanduanes. Mata Karamuran. Birthday ngunyan ni Pai Tato na San Juan diyan sa Catanduanes. So agom ni May Pansa. Yan, maray na aga tabi sa Indo. Si Pai Udi palan tabi, maray na agad yan kay Pai Udi sa Karamuran. Sa gabos, dyan tabi ha. Birthday, happy birthday kay Pai Tato na San Juan. Okay, and so aguman ka sa tuyang barkada sa birth card so agum ni Jer si Madam Gemma Candelaria. Yan, nagbe-birthday man ngunyan si Madam Gemma Candelaria diyan sa Ginubatan. Madam Gemma na Candelaria, the only lady ni Sir Jerry Candelaria, pinakamatibay na nagtitint digdi sa satuya sa palibot. Gun man Pading Nald ang pinagtitint kay ni Jaguar, Porsche, Ferrari, iyo ba kung karaw? Siya nagtitint
Very delicate bagay yan. Diyan sa birth cartint si Sir Jer Candelaria, buda si Sir Mando na Murillo. Yan, tama ba? Yan, tabi. Bert na Murillo. Yan, buda si Sir Jerry na Candelaria. Yan, diyan sa birth cartint. Yan, namugon mo magtint ka ki Ferrari, Porsche, buda Jaguar, gun mo na mga kotse, talaga naman. Happy birthday kay Madam Gemma Candelaria. Buda kay Paitato na San Juan. Happy birthday tabi isay mo dyan sa Karamuran. Diretso kan storya, bago naman kita mag station break, buda hanap buhay, buda news break. Kumusta daw sa First District? Pading Jomar, good morning. Salamat, Pading Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, dapat na aprovecharan kan mga taga-primer distrito, kanalbay, ang pagkakaigwa pa ni opisina o itong pagpaparehistro kaining national ID digdi sa PhilSys. Ini ang ipinahayag kan mga empleyado kan PSA, Philippine o kaining kan PSA na araniung digdi mo dyan sa First District Canalbay dahilan sa pagkondusir kan padagos na pagpaparehistro o tatawagan o nag-apositar na aplikasyon para sa National ID System. Susog sa inda, pagkaabutan na sa dapat ini nagkapirang bulan na ang PSA iyo ang ma-deploy din mga tao din sa First District. As in, kung kay puan mo na talagang magpa-national ID, obligado ka nang magpasiring dyan sa syudad kan Legazpi. Yan. Sa presente, ayaw na masanapita na. Sa presente pa ang pinaka-main office kan PSA digdi sa First District para sa National ID System, yaon digdi sa third floor kang City Mall ang syudad kan Tabaco. Iyo. Kung sa inigwang naka-standby na sarong registration kit na nag-aako maski sisay na walk-in. Samantalang igwaman sinda na ipinaglilibot na nagkapirapang mga registration kit sa manlain-lain na lugar sa Primer Distrito Calabay, malangan isang udyan, igwa sa islakan mga barangay kan malilipot, sinigwa pa man sa banungaan kan malinaw. Sinabi kan mga empleados na nakaulay ng kan DCGV News na digdi sa Tabaco mismo, manaro-saro na sana ang nagdudulog para magparehistro o talista kayo ng makakuha national ID. And sa indang sinabi na habang nga yung dapat ang probitsaran, dahil nga ito, pag nag-pull out na digdi sa First District ini, yan. Na lalong madidipisilan sa mga taga-isla, mga taga-upper barangays ta harayuan sa indang biyahe, magkalagon malangkag dahil na mag-reply. Yan, kaya ikonta na, ibantulin, oy, bandilyo! Sumangayaw niya sa yung lugar kan Tabaco. Yaon sa PSA, dyan sa City Mall. Pasiring na kamo dyan. Yan. Roger on that. Tabaga ngayon, umabot ang punto na kay Fuhana ninda sa National ID, magkubot-kubot sinda, mapasiriring sinda sa Legazpi. Precisamente. Ano'y pa ang proseso giraray? Yan, papangapuda ninda na mag-araprovitsar na abang ano yung digdi nga niin maka-ekonomiya sa gasto buda maka-ekonomiya sa perwisyo. Sundo na rin sinda kumpadring Jomar dyan? Daisindang tapaong eksakto na aldaw, bulan, pero malamang nga sooner or later pa manaro-sarok naman sa nagdudulog. Sayang kang resources ng gobyerno na magpara-i-restambay sinda dahil makinagrarani. Yung nga, tatibahad ko, nag-iisip ako pa di, nagparehistro, rabuan na, urulian na, tapos na. Garo-araw ko yun ang nangyari pa. Isipon mo pa di, ang mga ano yung digdi, pagsusurildahan nito sa mga ano bagay ni, mga encoders. Pinuruaman sa ninikan PSA para sa trabaho niyan. Opo.
nagmamantinar sindakan maringan itang lokal na gobyerno kan tabako. Tinawan sila na yung opisina, hindi sila nagbabayadan. Yan. So mga tao ang pigbabayadan, nakulang gasto bagayan. Iyon na nga ni. Kaya pag-isip ko, tatibad kon, oragan, nagparesin, orlian na. O tapos, hinda. Sabi nga ni Kanso, mga kaulay ko pa de, nagpo na nga kami maganda pa nakitrabaho, tas sooner or later, mawara na nga kami sa trabaho ini. Ayaw nga ni, taday man nagparesin sa tabako pati. Kaya sa mga taga-tabako, nagdadangog sa tuya dyan, lalo na sa, sa WGBFM, ano? Uyan dyan. So, Philsys ID, pasiring kamo tabi sa City Mall. Yan. Tapos, yun, igmamay mo yan sa Maninaw, buda sa isla kan manilipot. Yan, Sa mga oras na ini. And, pero pag nagpurulat ito, ang siguradong mantinido, ining aniyo sa tabako, yaon na sinda dyan, actually, aloy na sinda, yaon lang dyan na kay standby sa third floor kang City Mall, sa may City Library. And naghanap lang sila kan mga booking. Pero sabi na nga ni, dahil lang pa manaro-saro na sa namin, sa may mga aldaw na dahil na magkinagdudulok sa senda, baka i-pull out na ini, mga problema na dyan. So talagang, gusto na magkuruha ka national ID, mapasiring na siya, sinda dyan sa syudad Legazpi. Yeah, budak kahaloy. Yan ang report. Kahaloy marilis. Roger that. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa dagdag na istorya hali dyan sa siyudad kan Tabaco ha. Good morning sa gabos na yaon sa Premier Distrito kan Albay, lalo na sa Tabaco. So nagdadarangog dyan sa Samuyang FM station WGB o kaya WGB 106.9 FM may naaga DCGB po sa indong nadadangog. Pasiriring na kamo dyan sa City Mall, second floor, yaon so Philsys, so Philippine Statistics Authority. Pasalamat yaon nagbababa sa opisina di gobyerno, dahil na kamo mapasiring padigdi sa Legazpi. Dahil nang plete, dahil na maplete, dahil na makonsumo sa oras, dahil na makonsumo sa panahon, sakripisyo, gabos, na pila. Yaon na mismo yan, no? Manaro-saro na nagpapasiring dahil pila. Pasiring na kamo dyan. Ikadua, pag iyan, inuragan, nagparisurali na, orlean. Tapos na kamo dyan. Paano na? Kung machimpo na, kaipuhanan na, katransaksyonin do, an Philsys ID, mabipinjent ang transaksyonin do, sa gobyerno buda sa pribado, kaday kamo nagparisro tolos dyan, didipisil ng sitwasyon. Yan, kaya pasiring na po kamo dyan ha sa sa iyan na Tabaco City Mall, second floor. Susako na release na pa di so Philsys ko. Nobyembre ako nagpa-rehistro, Enero, yao na. Binuraratan ko paano pa di so nagretrato sa ko. I-release mo tolos! Yung nga boss, iyo. Sabi na Angel, madawan mo niya ka. Iya pag-release ka ang taon, ikaw na ipira ng taon dahil na-release. Buraratan ko so nag-retrato. I-release man to. Iyo nga boss, iyo, express. Nobyembre ako mag-birthday. Enero, yaw na. Ay, naka. Adi, sige. Happy birthday, Tabi. Giraray kay Pay Tato na dyan sa Karamuran, Catanduanes. Kay Pay Tato na San Juan. Budak kay Cha Yaying. So agom ni Chuodi. Yan. Birthday kasuhapon. Belated happy birthday, Tabi. Cha Yaying. So agom ni Chuodi dyan sa Karamuran, Catanduanes. Belated happy birthday, Tabi. Isay mo, Cha Yaying. Kumusta man kay Chuodi? Budak kay Paytato. Maray na agad, Tabi. Paytato. Happy birthday, Tabi. Isay mo. Sige. We will be right back. Pakalis kan mga pagirumdom. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Banwang Santo Domingo,
Gina kita sa dati sana. Mayor Jun Aguas, numero 1 sa balota. Mahigos asin may prinsipyo. May napatunayan na. Iboto ta, liwat, Mayor Jun Aguas. Aksyon agad. Tama higos matinabang si Mayor Jun sa banwaan. Idol kang mga kabataan, idol kang mga gurang. Ang banwang Santo Domingo, dagos pa ang kauswagan. Taining si Mayor Jun, mina-aksyon tulos iyan. Si Jun Aguas, manggiraray ang Mayor Me. Ang Mayor Me, Jun Aguas, manggiraray. Jun Aguas, manggiraray ang Mayor Me. Ang Mayor Me. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang non-meat shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef or pork meat, isaw, fish or squid ball, kikiam at marami pang iba. Bisitahin lang ang non-meat shop. Main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman Embudo. Sa non-meat shop, nakabarado ka na. Kikita ka pa! One Pulangi, one town, one people. Madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman. Iboto, numero 2 sa balota. Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Yao na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Patabaan kang tawo, si Adrian Salceda. May puso sa pagserbi, totoong matinabang. Hindi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. One Pulangi, one town, one people. Madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman. Iboto, numero 2 sa balota. Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Julius Manahan, Certified Best Cafe User. Isang patunay na maganda ang benepisyo sa katawan ang bigay ng Best Cafe 8-in-1 Herbal Coffee Mix. Ako po si Julius Kuya Chap Manahan, ang kuya ng bayan ng Daraga Albay. Isang broadcaster, vlogger at siklista. Sa aking pagbibisikleta, maganda ang epekto nito sa aking katawan. Bago ako pumadyak, umiinom muna ako ng Best Cafe para lalo akong lumakas saan man ako pumunta. Best Cafe muna, bago padyak. Julius Kuya Chap Manahan po, Best Cafe User. Best Cafe, ang pinaka-the-best na herbal coffee in the Philippines as awarded by the Golden Globe Awards. Silaw Beltran, ang tawong matinabang asin sa tumadudulukan. Yan sila Beltran, just one call away. O sa mga oras din pangangaipo, siya makakatabang sa Indo. Marhay na amigo, totoong tawo, one call away lang sa Indo. Silaw Beltran, ang tawong matinabang, asin tawong maduduluhan. Yan Silaw Beltran, just one call away. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic.
DWCL. D. Devoted to serve you. W. Willing and ready to help you achieve your success. And C. Committed to make you realize your dreams. While L. Living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 10:09. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi kan kampo ni Vice Presidente Leni Robredo na daiman sindang aktibong esfersos sa indang lado na hagadon sa ibang kandidato para presidente na mag-atras na sa labanan sa eleksyon sa Mayo 9. Sinabi ni Abogado Barry Gutierrez, tagapagtaram ni Robredo, na nasimbag na ninda na nagkapirang beses sa asintanganing malinawan ini dahil sindang aktibong lakdang na hagadon sa ibang kandidato na mag-atras na sa laban. Itagpaman niya na daima na mangyayari ang piglalao man na pagkasararo kon kaya sindagabos o padagos na malaban na sagod sa matapos ang eleksyon sa Mayo 9. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Para sa dekalidad, asin abot kayang bulong, mag-Actimed Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Dapat walang magsasaka, umanging isdang naghihirap. Gagawin nating 100% ang sakop ng irigasyon, may technical na suporta, makinarya at pautang at kadiwa rolling stores para sa distribusyon. Kaya mas malaki ang kita ninyo, mas mababa ang presyo at mas sagana ang pagkain nating lahat. Bongbong Marcos po, bangon bayan muli. Haharapin natin. Iboto number 7 Bongbong Marcos para sa pagkapangulo. Political advertisement paid for and by Ferdinand Bongbong Marcos Jr., 31 EDSA Mandaluyong City. Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawag kita'y lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana, Lemex na! Sa ubo ng baby pastiko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kaya board member o
para board member kang Segundo Distrito nin Albay, ni Luna Montaliana, numero 5 sa balota. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Padingnal. Diretso kan mga istorya. Sa linya, Pading Jim. Good morning. Please go ahead, man. Yes, salamat Abi Padi sa mga dagdag niya tong bareta. Maski si PNP Provincial Director Byron Tabernilla, parihasan feeling ni Comelec Regional Director Balisa na bigla man ma-resibi ani pinaluwas hali sa National Office kan Philippine National Police na an albay ang 5 sa mga nasa kategoryang red Nyan. sa bilog na Pilipinas. Iyon na nga ni baga so nagbabarandila na kita di. Nangarak si napangisi nga ni si PNP Byron Tabernilla. How come ngayon ining nangyaring ining matrangkiluhon ngayon kita digde? Sige. Ngunyan, basado kay PD, konforme siya duman sa question ni election ni Comelec Regional Director Apelo na kung po pwede i-revalidate ang estado kanalbay. Yes. Sa pagsabing kung hihilingon ang kapalibutan niya to nagraranian na eleksyon, wala nga ni kariribukan lamang kita digdi. Basang magda. Ikaw kariribukan, karantyawan. Oo, kariribukan digdig, minsan sa mga social media. Nya, duman nag-iriwal. Duman nagraralabukan. Nagduduruguan duman. Wala man. Badi yung subasihan kan Comelec Manila. Wala man digdinin mga urag-urago na mga politikong nagpaparibok. Iyon. Kundi dahil manin matawadan dahil man pigko-question kan PNP Provincial Command. Yes. Ang PNP Central Office sa datos na ini sa pagsabing si Blagman sindang may basihan mga parametros, may intelligence man nga sinda natural, by validation man, asin iyon niya naging dahilan para gayud na i-deklarar man digdi analba imay na rin ng panglima ang kategorya sa red category. Samantalang may mga lugar nga ni ngaya kitang naisiyan ngunya na iguan na ni nagraralabukan. Pero parayos sa tuya. Marayos pa na. Sige. Ngunyan, pag-abot sa mga lokal na sitwasyon digdi sa mga munisipyo, syudad, na iluwas na nga niya to kaswapon, sigun kay PD, para nga ni nga kalaban na ibang alkalde, pero nasa kategoryang red. At relibong pa, di ba? Idinagdag pa kan PD, kung dahil na mabago ang kategorya kan albay, ang counterpart na sanakan AFP, PNP, sigurado na bago durante pagkatapos kan eleksyon mantinero na matrangkilo ang pasyor din. Yan. Nanganing mapatunayan na sala ang pagkakategorize ninda sa albay manungod sa nagraraning eleksyon. Dangogon niya to tabi pa din ang tingog ang interview niya to kay PNP Provincial Director Byron Tabernilla. Okay. Based on the previous election. Okay. Yun ang mga bagay na kung minsan hindi natin control. Tapos, kahit yung report dito sa atin, may pagkakip dun sa taas, ay sila yung kasi ang mag-assess. Tapos sila yung magsasabi kung ilan ang munisipyo, ilan ang probinsya dyan sa Vision 5 na
nga niya, kaya may mga tungkol na napag-usapan during the meeting na oppose na yung itong ito bakit katulad din marang ito. Tama po si Ma'am Jan, kaya talaga we are one. At saka siya talaga, tama rin naman yung iniisip na ipa-revalidate. Kasi yung iba, yung previous 2 years election, iba yung sitwasyon na yun. Kung noon medyo mainit, may mga presence ng armed group, intense rivalry. Kung i-compare na yun, iba na ang sitwasyon kaysa kay previous years. Tama po. May parameters kasi na ginawa yung committee. Doon sila nag-base din sa parameters na yun. Doon. Ngayon, dapat i-consider nila. Pero actually, ang para rin sa akin, at para rin sa amin na rin sa AFP-PNP, kung wala na tayong magawa, halimbawa na revalidate siya, at siya talaga, iba po na lang, pagtulungan natin. Ano lang, i-prove natin sa kanila na pagka-election, walang mangyayari at least pagkayo dito. Kasi parang wala fighting na talaga na sige, hayaan niya. Pero tama na siya, na gusto niya nang ipa-revalidate. Ayan na tabi pa dahil. Yan, di Counteron ta na sana. nya an laman pati duman pa di sa rupang laman is pipa-revalidate ni PNP Chief kan Albay ang klasifikasyon kan Albay duman sa Sala pa de. Conforme siya duman sa suggestion ni Regional Director Balisa na ipa-revalidate. Yan. So ang nangapudan si Abogada Jane, si Juana, nabalis na, i-revalidate din do yan, conforme si PD. Conforme. Tay may naron mong panglima da kita? Ako panglima. Ata, narumduman mo kumpadring Jimmy. So kan nagre-report ka baga kaso sa Piduran. Napiglasipikar na red. Tapos, ang sabi kan PNP, diyan sa kampo, sa probinsya, ang pigbabasaran, so nakalis na eleksyon. Sabi tabaga, paso na ito, taday naman ito. Bakong na itong real time. Ngunya, yung manapiga sabi ni Pidi Tabernilla, pigbasaran niya, so nakalihis, tama kabagada sabi ni Pidi Tabernilla, tama ka, na paso na ito, so nakalihis. Ngunya, iba naman ang sitwasyon. Iba na. Saka. So, yun na sa nanggigibuninda, papakusugunindaan na mga Comelec checkpoint sa katabangan ka na FP and apelo man sa mga kandidato na maging kwansa na. So, sports na ang laban. Sports na, digdi sa day man kaan talaga mananggan pa din Jimmy. Day man sa monitor, pigapot ko na ang monitoring mo niya ko PD. Ay, katrangkilo nga ya. Tranquilo. Ang pigbabasaran gayon paano ninda. So, ito pang nakalihis na subin na dilbaga si Kong Rodel. Tapos na ito. Nagyok nga ni si PD. Dahil na nga ka mo magpara. So, magamit ko na nung maraot na paagit nga ni gumana. Itara, magpadarakula na sa nangaya ka mo kanita tao. Joke lang ito. Joke lang ito. Sabay ulok si PD. Joke lang ito. Baka ngayon live. Gumana sa nangaya ka mo maglalabuan. Baray ta nakakahuron mo si Piding Tabernilla. Ano? Malangbot ni PD. Ipasa mo sa number sa ko. Mag-istoryahan man kami. Duman kami mag-istoryahan ni Maray sa padarakunan sa nakan itatao. Duman sinda magira. Buwan si Pidi. Kunin Dabis man nakistorya. Umatin ka pa di sa 26. Sa 26. Ubos na. Kulang ka sa kwan. Pinagmaragsiyat ba kaming mga taga-media? Natataday ako nakasabay. Naigwa kong aplikasyon duman. Dahil ka, wala ka kaso. Tapos kami nakamagsyat, pahampang, patagilid. Tapos igong criminal case. Igong nakakaputan kaming kuan, lapida. Gabos ba kita nag-apply ka sa pinaapod? Dahil ka nadakop. Kana sa katanduanis ka, nagdulag ka. Nagdulag ka mo? Gabos.
Sa 26 kung kaiba ka dumuman ka ta, yaon ang biriyo sa kay ko na isabi sa ima kunsain. Buwa ka man, suluhon mo, kapay ka. Jimmy na salita di si Jimmy Nyos. Alawat pa rin. Day man, Angel, day man kita, no? Day man pigretrato digdi sa opisin, day man. So nag-apply, day man bagano. Pero gabos mo makita naman nag-apply, day. Oh, good masipad ang Jimmy sa daso pigretrato ni Pili Tabernilla. Oy, godang okasyon sa 26, say nang okasyon pidi. Sabi, report pa kita, Ans. Good morning. Go, go, go. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, ipinasabot kan Albay Provincial Jail na bako gabos o bako man gabos kundi limitado sa naman ang bilang kan ikaka-accommodate nindang mga personang mabisita sa indang mga persons deprived of liberty o PDL. Oras na puunan na ninda ang pag-implementar kan face-to-face non-contact visitation sa indang pasilidad. Ini ang sinabi ni Provincial Jail Warden Retired Colonel Joe Capinpin matapos nakadakol ang nagpahiling ng interes sa siring na bagay. Alagad sigon sa iya dawa na nga nipig anunsar ninda ulito ninda na limitado sa nasa 15 na bisita kada Martes sa Sinwebes alauna sa Gudares 4 ni pagkahapon ang sa indang tutugutan na makalaog sa Albay Provincial Jail poon sa Mayo 3, 2022. Sabot ninda ngunyan kung natadakol na ang muya ng mga kapamilya o amigo ni mga PDL na magbisita physikalmente sa mga ini alagad na sa mahigot man giraray sindang pagpautob nin health protocols sa indang pasilidad. Linaw man kay ini sa DCGB News na bawal ng guard and walk-in na mga bisita dahilan sa dapat magkaigugararay ogo na nin appointment o schedule sa indang opisina. Maugmang marhay si Warden Capinpin dahilan sa padiit-tiit na narealisar ang panguturugan nindang maibalik giraray sa normal ang sitwasyon sa nasambitan ng kulungan kung kan bumutuan pandemya COVID-19 digdi sa tuyang kapalibutan. So entonces calibrated lang so pagpalaog kan physical na bisita face to face ano? Yes po. 15 Martes and Huwebes. Yes, 1 to 4 p.m. lang. Okay, sige. Sabi sa PU Informasyon, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Saro pa nga report bago kita mag-bye-bye para mentras. Pading Al, good morning. Please go ahead. Good morning, Padi. Diretso ang mag-epekto kan DPWH. Maski na nga ni nasa kainitan na ang campaign period digdi sa Southern area kan Legazpi. Yan ang sitwasyon lalo digdi sa may area kan Tagong Otognaw kan Taysan kung sain padagos sa pigakalkal ang line canal para paiwason ini preparasyon kung magtag-ura na naman asin ining parte kan tinampuman sa may sentro kan Taysan sa Saudan kinalkal na naman paring piyo so kabanga kan tinampo para makabalyo ng diretso na tubig baha kung mag-ura na naman in makusog alay dyan sa may area kan Pangyawan pabalda digdi sa may Saudan kan Taysan kaya paminsan nagkakaiguanin problema digdi sa traffic kung rasa or dahil volume naman talaga ang mga bihikulo na minapasirin digdi sa Southern area kan Legazpi vice versa. Pero naapresyar kan publiko ang higos kan mga taga DPWS dahil aratabon pa yaw na talaga nakatutok sa sendang trabaho lalo na sa pagmantener kan traffic para magpakaboy naman sinda kan sa indang pigatapos sa trabaho ngunyan digdi sa Southern area kan Legazpi. Pero so trabaho man kan ako Bicol diretso ito so patubig dahil labag ito diretso ito man diretso ito numero 18 sa baluta dahil naman ito mapupugol ta may budget baga diretso ito kung sa iba nag-arog-arog man man kinangyari ano nga arog-arog diretso kupsit na sa tubig ano numero 18 ang kupsit ako Bicol yan. Ay, ibang pinagsasabi, dahil mo nagad pwedeng ikasupog na i-kampanya na ko Bicol. Totoo yan. Sige. Totoo lang. Okay, so yan ang informasyon. Digdi Southern area kan Legazpi, Alarmario, DCG. Numero 18, balota, ako Bicol, party list. Saro lang ang iboboto pag-abot sa party list, ha? Lamat ka sa ino pag-antaba, yabang Diyos ang magbantay, tulos masunod. News Manager Mardela, ako man po, si Pio Fernandez sa pangarangang tropa.
sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan